icyaha igihe udashoboye kucihana ngo kiveho, menya neza ko kigira ingaruka mbi ku buzima bwawe. Satani ntashobora kukureka gutyo, ntashobora. Satani ntashobora kukureka gutyo kuko icyo cyaha arabizi neza, niwakigumamwo arazi ko kigutandukanya n'Imana. Hama bakunzi ba CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana nyene amahoro, nje imbere yawe ngushima kandi ngukengurukira ineza yawe n'urukundo rwawe. Uri Imana nziza, uri Imana ikunda abantu bose, kuko wewe ntiwanka umuntu ariko wanka icyaha kiba muri we. Ari naco gituma usubiye kuza ngushimira we kutameze nk'abantu. Abana b'abantu nitwe turaba uko umuntu ameze, tukaraba ibyaha byiwe, tukamucira urubanza, ariko weho uje imbere yawe wese afise umutima uciye bugufi umugirira neza. N'ubumwami Imana ndasenze ngukomeze twese kuturabagiza wa Mana we. Nukuri abananiwe kwihana no guca bugufi imbere yawe, impwemu y'ukwihana Imana ikigwiriye mu mitima y'abantu, kugira ngo tuba abakobwa n'abahungu baguhimbara. Urakoze kuvyumvise kandi ko wemeye kubidukorera. Icubahiro n'ishimwe bibi vyawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo ntaco ushobora guhisha Imana kuko ibona vyose. Haleluya. Hariho abantu niyo bariko baravuga imbere y'abantu, wumva umengo hari utuntu bihishiriza, ukamengo Imana ntibona ntivyumva ntibizi. Umviriza, Imana irabona byose, Imana izi byose, ivyo wiyumvira byose irabizi. Haleluya. Rero Imana ijisho ryayo ntaho ritagera. Reka dusome muri Samweli wa mbere, turasoma igice ca 15, duhere ku murongo w'10 dushikane ku murongo w'15. Samweli yahana Sawuli kuko atumviye Imana. Maze ijambo ry'Uhoraho riza kuri Samweli riti, ndicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yamvuyeko akanka gukora ivyo namubariye. Maze Samweli arashavura cyane, akesha ijoro atakambira Uhoraho. Bukeye azinduka kare ngo aje gusanganira Sawuli. Baramubarira bati, Sawuli yari yagiye i Karumeli ahishingira icibutso, hanyuma arahindukira akomeza inzira amanuka i Gilugali. Maze Samweli ashikira Sawuli. Sawuli aramubarira ati, uragahezagirwa n'Uhoraho, ico Uhoraho yambariye nagishikije. Samweli aramubaza ati, none ubwo rwanaga rw'intama runza mu matwi hamwe n'ukwabagira kw'inka numva, ivyo nibiki? Sawuli aramwishura ati, nizo bakuye mu bamareki, kuko abantu baretse izirusha izindi ubwiza mu ntama no mu nka, ngo nizo gushikanira Uhoraho Imana yawe kwimaze. Navyo ibindi vyose twarabigesheje gose. Imana idufashe. Urumva, Imana irabwira Samweli ati, ndicujije uyu munsi kubona narimitse Sawuli ngo abe umwami w'Abanyisirayeli. Ati, yangararije, namubwiye ivyo gukora, akora ivyo yishakiye. Umva, Imana yari yategetse Sawuli ngo agende yice ikintu cose c'abamareki, kandi ngo kuva umva n'uruyoya, ngo kandi yice n'ibitungwa vyabo vyose. Ariko umwana Sawuli ngo agenda agira iki? Agenda ngo akuramwo vyiza vyose. Twabiganiriye ku munsi w'ejo. Aragenda ngo arabiziguriza ntiyavyica. Rero ikibabaje mwumve, aha no gufata ngo acashika yihana avuga asaba Imana imbabazi, acavuga ngo n'abantu. Urumva, n'abantu bakoze ibisijewe, nibo bafashe baraziguriza intama, baziguriza inka.
urumva mwiyumvire umwami iyo bakakuvuga iryo jambo niba afise itegeko rya nyuma ariko abishize ngo ku bantu, urumva abishize ku bantu kandi aribagira yuko Imana mwijuru ibona ayo majambo ariko aravuga kandi izi nibyo Sawuli mu mutima we yumvira, ariko arubahuka aravuga ngo nabantu bantegetse. Umwami bo mutegeka umwami ko abantu ingabo zikora amategeko umwami azibwiye ni kugira zihaguruke zahagurukijwe n'umwami ngizija ku rugamba. None uyu munsi amategeko y'urugamba atangwa n'abantu ntatangwa n'umwami. Imana ngo iricuza bantu b'Imana, nukuri hariho natwe uyu munsi Imana mwijuru hari gihe Imana ngira yicuza ikicuza ikavuga ati kubera iki jewe nasize amavuta ujya muntu uyu munsi ariko akora ibyanko nawe ari nanjye ariko akora ibintu biteye isoni ariko akora ibintu bitukisha izina ryanje. Haleluya. Ati kubera iki umviriza ngaha ngo Sawuli yari yagiye i Karumeli ngo ahishingira icibutso hanyuma arahindukira. Urumva nyuma y'ayo makosa aragenda ngo ashinga icibutso kitagira n'ikimazi. Beka murazi ko ari ibintu dukora Imana ntinabibona kandi twebwe tuba tuzi canke n'abantu babiraba bakaba bavuga batujya mu nta yo ariko akoreshwa ibitangaza ariko akoreshwa n'Imana, ariko Imana ikabona ari nk'inkinamico imbere y'Imana. Kandi wewe ubona umva ukoze ibitangaza abantu babona uri gukora ibitangaza, ariko Imana mwijuru iri kubona ari ibintu bisesema. Kubera iki? Kubera utari kwikora ic'Imana igomba, utari gukora ic'Imana yagutumye, uri gukora ubugombe bwawe utari gukora ubugombe bw'Imana. Uyu munsi wirabe muntu w'Imana, wiraba nanje nirabe, mbega by'ukuri ndiko nkora ubugombe bw'Imana canke ndiko nkora ubugombe bwanje? Ukabuzi gukora ubugombe bwawe Imana ntimuhagararanye, Imana ntimuhagararanye. Kuko hariho abantu erega hariho abantu bafuswe no mu bitabo by'abakozi b'Imana barahari. None Sawuli ntimuzi ko Imana yamuvuze ko ikavuga ko ubwami bwiwe iburangije kandi abandanya ari umwami, mugabo Imana itakiri kumwe nawe, ubwami yarabusohotsemo ari wenyene. Irigira ijambo ry'Imana ni kirore twirabamo, ni kirore twirabamo. Uyu munsi duhagararanye nayo canke duhagaze mu bibanza twebwe nyene twishizemo, turiko twirikoresha nitwo dukoreshwa n'Imana. Umuntu wese yishire ku munzani. Haleluya. Ngo hashinga ikibutso, ico cibutso Imana ntiyakiravye ntiyanacemeye. Haleluya. Ngo hamaca arahindukira acahura na Sawuli. Haleluya. Abantu rero dushima abantu ataco bamaze, bakunda kwigamba bihaya ibikorwa bakora, Imana barayikuramo. Ngo umvirize ngene yamubwiye ngo maze Samweli ashikira Sawuli aramubarira ati nguragahezagirwa n'Uhoraho. Atangura gutaka umukozi w'Imana ngo ico Uhoraho yambariye ngo nagishikije. Yo nawe urumva ntacyo yakoze, ngerazi ko Sawuli atamaze kubimenya. Umuntu w'Imana yari yabihishura, Imana yari yabimubwiye kera ko Samweli yakorana n'Imana, yavugana n'Imana, yubaha Imana. Haleluya. Imana ikamuhishurira amabanga. Acaramubwira ati umvirize ngene yamubwiye ngo Samweli aramubaza ati none ubwo gwanaga gw'intama runza mu matwi hamwe n'ukwabagira kw'inka numva ibyo nibiki? Atumva kuvuze ngo wakoze iby'Imana yavuze, none izo ntama ndiko ndumva, ayo majwi y'intama ndiko ndumva, naye majwi y'inka ndiko ndumva, nibiki byavuye? Yarazi Samweli ngo ntavyo yamenye. Haleluya. Hari ibyo ukora kugira ngo Imana ntakitabona muntu w'Imana.
wohisha umuntu, wohisha uwo mubana amanyanga ukora, wohisha uwo mukorana akazi ayo manyanga ukora, wohisha umurongozi wawe amanyanga ukora, ariko hari ijisho ry'Imana ribona byose. Haleluya. N'iciyumviro cawe irakibona. Imana yari yabimubwiye byose. Haleluya. Sawuli umve inyishu. Ngo Sawuli aramwishura ati, ngo nizo bakuye mu bamareki, ngo kuko abantu baretse izirusha izindi ubwiza mu ntama no mu nka, ngo nizo gushikanira Uhoraho Imana yawe ko ikimaze. Navyo ibindi, urumva ngo navyo ibindi byose ngo twarabiyogeje rwose. Urumva ngo n'abantu ngo babitoranije ngo bije gushikanirwa Imana, bije gushikanirwa Imana canke n'ibyo bashatse gutwara kw'iminyago, nibyo bashatse gutora kw'iminyago. Rero umuntu imisi yose dushaka gusiga icyaha cyacu, dushaka kukironderera insiguro, kandi iyo ukironderera insiguro ni wewe uriko bikwegera mu kaga. Mwibuke ni munsi Imana ibaza Adamu ati, Adamu murihe ko ndababuze, ndiko ndabarondera nababuze. Aturumva ati, twakumvise turisha kubera iki mwihishije? Ngo urumva ngo wa mugore wampa ngo yampaye kuri ca giti amandarya, ku camwe ngo ca giti amandarya. Urumva wa mugore wampa. Ejo bundi Imana imumuzanira yaravugishijwe ati, yo akagufa ko mu magufa yanje karako mu mara yanje azokwitwa umugore, anezerewe cyane. Ariko kubera icyaha wa mugore ntakiri kakagufa, ntakiri kakara, yabaye wa mugore. Yabaye wa mugore, yabaye urumva aho kuvuga ati, Imana tubabarire twagiye mu ntege nke, imbabazi, bagaca bugufi, ariko agashaka gusiga, agashaka gutanga insiguro y'icyaha yakoze. Nico kimwe na Sawuli. Sawuli agerageza gusiga icyaha ciwe, agerageza gusigura, arondera ikintu conezereza Samweli, nibyo twatoranije kugira tuje gutanga ibimazi. Umva ibimazi sibyo bihimbara Imana, ariko Imana ihimbagwa n'umutima ukora icishaka. Haleluya. Haleluya. Imana ihimbagwa n'umutima ukora icyo Imana ishaka. Bibabaza Imana. Kandi uyu munsi mu kaga abanyisirayeli bafise, abamareki bazigurijwe ico gihe barimo, nibo baguma bariko barabasita. Intambara zose icyaha igihe udashoboye kucihana ngo kiveho, menya neza ko kigira ingaruka mbi ku buzima bwawe. Satani ntashobora kukureka gutyo, ntashobora. Satani ntashobora kukureka gutyo, kuko ico cyaha arabizi neza ni wakigumamwo, arazi ko kigutandukanya n'Imana. Urumva hama kigakura kikakubera umusozi uzokunanira gusitura, aho kuwusitura kigasitura wewe, kuko icyaha ukora kigira ingaruka mbi, kigira ingaruka. Kandi abantu urabibabwira ntibashaka kuvyumva. Erega ijambo ry'Imana ntizohinduka abantu b'Imana. Ni twebwe tubwirizwa kugenda uko ijambo ry'Imana rivuga, si Imana igenda uko twebwe dushaka, ariko tukwiye kugenda uko ijambo ry'Imana ritubwira. Sawuli atakaza ubwami, Imana imukura ko icizere kubera tubasha. Rero nawe uyu munsi sinzi ko Imana ikagufitiye icizere mu muri murimo, sinzi ko igufitiye icizere, ariko niwe wizi. Burya umutima w'umuntu uraza ukuri, umutima w'umuntu niwe mucamanza. Rero Imana yo mwijuru ibagirire neza. Umuntu wese yirabe, yishire ku munzani, avuge ngo vy'ukuri iki cyaha mbundikiriye, mbega ejo kizovyara iki, kizovyara iki, mbega ninagiheba. Ego hari umwanya vrema iyo umuntu yagendeye mu cyaha birafata umwanya, ariko impera n'imperuka aranesha kandi akagirirwa neza. Haleluya. Akagirirwa neza. Rero Imana yo mwijuru bampera umugisha, uri mwiza kandi ugira neza Mana.
niwe ukomeza abana bawe. Mwami Imana, abadendebukiye bose bahuye nawe urabakomeza kandi ukabashigikira, kuko urabizi neza ko iyi si tubamo irimwo intambara nyinshi n'ibyago byinshi, kanatsinda nawe ubwawe waravyivugiye Kristo, uravuga ngo isi irimwo amakuba n'amagorwa menshi, ariko uraduhumuriza, uravuga ngo nimuhumure, naranesheje urupfu na kuzimu. Reka ihumure ryawe ryumvikane mu mitima y'abana b'Imana, n'abari babundikiriye icyaha batinye kukivamo kubera ubwoba bw'iyi si. Mwami Imana, yo ubakomeze kandi ubashigikire, bumve ko uri umugabo nyamugabo w'upfumba Satani n'umwe ashobora kumugukura mu kiganza. Mana, ndagushimiye kandi ndakuni naje kubyumvise kandi ko wemeye kubikora. Nta micubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.